Tingting masa di hurianta di Minggu paduahon dung Trinitatis, 29 Juni 2025. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu paduahon dung Trinitatis, hasitolusadaon ni Debata, dohot tema, satia mangihuthon dohot manghobasi Tuhan i. Dua, dakdanak na sorang. Na di ari Rabu 25 Juni 2025, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di keluarga amanta Hiras J. Panahatan Siagian, inanta i Iwanita Ria boru Lumban Tobing, NIR 1291 na sian WIK Laodikia. Hipas do dakdanak i nang natorasna. Tolu, na naeng marbagas. Sada, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbogason ma Christian Putra Hot Jungjungan Sigalingging, anak ni amanta Lambas Sigalingging, tubu ni inanta Nurhadida boru Pasaribu, ruas ni HKBP Cijantung. Dohot oroanna, Teresa Esther Dimmer boru Lumbantoruan, boru ni amanta Sintua Dimpu Lumbantoruan, tubu ni inanta Merianto boru Sianturi, ruas ni HKBP Depok 1, WIK Laodikia. Pamasumasuon di ari Sabtu, 5 Juli 2025, di HKBP Cijantung. Dua, tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbogason ma Arisman Saut Marudut Siregar, anak ni amanta Samser Siregar na hinan, tubu ni inanta Rosida boru Ambarita, ruas ni HKBP Cibubur. Dohot oroanna, Rut Citra Daima boru Ambarita, boru ni amanta Herbert E.S. Ambarita, tubu ni inanta Sintua Nurlinda boru Siahaan, ruas ni HKBP Depok 1. Pamasumasuon di ari Sabtu, 12 Juli 2025, di HKBP Cibubur. Opat, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 29 Juni 2025, gabe ruas ni HKBP Depok 1 ma keluarga ni amanta Roy Panahatan Sijabat, inanta i Denny Sulastri boru Tarihoran, rap dohot sahalak ianakhon. Inganan nasida Perumahan Poin Mas, Jalan Poin Mas, Blok M nomor 1, Rangkapan Jaya, NIR 2093 strip Betlehem. Nasida ro sian HKBP Siantar Kota, ruas Siantar Kota. Jongjong ma amanami, na itikkon do inang. Mauliate ma. Ruas na pinda. Mamungka sadari on, Minggu 29 Juni 2025, pinda huria sian HKBP Depok 1, i ma keluarga ni amanta Marihot Edison Sitorus, inanta i Riris Marito boru Napitupulu, rap dohot dua halak ianakhon, NIR 1258, na sian WIK Laodikia. Nasida pinda huria tu HKBP Pura Bojonggede, Resort Bogor. Onom, pasahathon ulos hatuaon 70 taon. Di ari Minggu sadari on, 29 Juni 2025, dung simpul jamita, pasahathon ni hurianta ma ulos hatuaon 70 taon tu ruas ni hurianta naung gonop marumur 70 taon. Pitu, parhobas di Minggu parjolo bulan Juli. Na marhobas di parmingguon Minggu parjolo di bulan Juli 2025, i ma di ari Minggu tanggal 6 Juli 2025, sada, sintua dohot ruas ni WIK Jerusalem di parmingguon manogot pukul 7. Sintua dohot ruas ni WIK Epesus di parmingguon arian pukul 10. Ualu, paborhathon sintua pensiun. Di ari Minggu 6 Juli 2025, di parmingguon arian pukul 10 WIB, paborhathon ni hurianta do inanta i Sintua Tinur Juliana boru Simanjuntak dohot keluarga, siala na naeng mamongoti 65 taon di ari 4 Juli 2025. Di ari Minggu 6 Juli 2025, di parmingguon manogot arian dohot botari, dung simpul pasahathon pelean 2A, papungu pelean tu jolo do hita, songon tanda holong dohot hamauliateon ni rohanta di panghobasion nasida, i ma marhite amplop na pinarade ni hurianta. Pelean marhite amplop pembangunan manang amplop merah di Minggu 6 Juli 2025, mansohot ma jolo. Sia, parguru malua angkatan 2025-2026. A. Pertemuan natoras dakdanak parguru malua dipatupa di ari Sabtu 5 Juli 2025, pukul 4 botari maringanan di gareja. B. Parsiajaran na parjolo tu parguru malua angkatan 2024-2025 dipatupa do di ari Sabtu 12 Juli 2025, pukul 4 botari maringanan di gareja. 10. Sumbangan pembangunan. Dijalo hurianta do sumbangan dana proposal dohot dana talangan marhite panitia pembangunan Gereja HKBP Depok 1, i ma sian sada, Bapak Cipto di Medan marhite proposal Amang Ronald Silalahi, godangna 20 juta rupiah. Dua, dana talangan sian keluarga Amang Sintua W.M. Sitorus boru Panjaitan na hinan, godangna 50 juta rupiah. Panitia pasahathon mauliate. 11. Laporan rekap dana pembangunan, laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan ni hurianta di bagasan minggu on, boi ma i idaonta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahathon mauliate huhut manosoi tu ganup ruas asa pasahathon guguan toktok ripe dohot janji iman tu pembangunan. I ma marhite Sintua Wik Partangiangan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Asa marhite na margugu ganup ruas ni hurianta boi marture pardalan ni pembangunan i. 12. Tingting na so jinahaon dohot barita parhepengon tajaha ma di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite WA Wik Partangianganta be. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagasan minggu on. Sai dipasupasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateatemuna dohot rohamuna, bagasan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita angka amang inang. Mauliate ma di Tuhanta na mangaramoti hita di bagasan saminggu on, boi hita marhahipason. Saor ma hita dohot Debata marhite hatana, jamita sadari on, i ma sian hata ni Debata na tarsurat di 1 Raja-raja 19, ayat 15 sahat tu 21, hujaha ma di hita, tapaihut-ihut ma di rohanta. Alai ninna Jahowa ma tu ibana: Mulak ma ho tu dalanmu hian, tungkan Damaskus. Laho ma ho tusi, jala miahi si Hasael bahen raja gumomgom Ram. Miahi dohot si Jehu, anak ni si Nimsi, bahen raja gumomgom Israel. Miahi dohot si Elisa, anak ni si Sapat sian Abel Mehola, bahen panurirang singkatmu. Jadi manang ise na malua sian podang ni si Hasael, ingkon mate bunuon ni si Jehu ma i. Jala manang ise na malua sian podang ni si Jehu, ingkon mate bunuon ni si Elisa ma i. Angkup ni i tinggal dope hubahen di Israel 7000 halak. Saluhutna i angka na so mangalompit ulu ni totna marsomba tu Baal, dohot na so dung mangumma ibana. Dung i mardalan ma si Elia sian i, gabe jumpangsa si Elisa, anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona. Ibana sandiri mangolat-olat pasang na pa-12-hon i. Dung i didapothon si Elia ma ibana, laos dilungkuphon sampe-sampena tu ibana. Dung i ditadingkon si Elisa ma angka horbo i, jala marlojong mangihuthon si Elia. Didok ma: Ua loas ahu jolo mangumma damang dohot dainang, asa huihuthon ho. Dung i ninna si Elia ma tu ibana: Laho ma ho mulak. Ai aha do na hubahen i tu ho? Dung i mulak ma ibana sian lambungna, jala dibuat sapasang horbo, laos dipotongi do i. Ula-ula ni horbo i do dipangke marmasak juhut i, jala dilehon panganon ni angka naposona. Dung i borhat ma ibana mangihuthon si Elia gabe parhaladona. I ma sahatna. Angka amang inang, hea do hamu merasakan kesepian? Kesepian dalam arti merasa bahwa holan hamu sendiri na berjuang mangulahon ulaon na dipasahat i, hape torop donganmuna. Alai ndang adong na bekerja. Kita hanya sendiri bekerja. Sehingga ada rasa lelah, loja. Loja pangkilalaan, loja pamatang, loja pikiran. Dan akhirnya kita menyerah. Ndang tarula ahu be i, ninna hita rupani. Kalau istilah orang anak-anak sekolah mengatakan, itu kondisinya disebut burnout ninna. Kelelahan yang berkepanjangan, letih, sehingga ia tidak berdaya apa-apa lagi. Songon i ma dihilala si Elia. Uju i, ketika Tuhan menyuruhnya harus membawa Israel, bangsanya, untuk menyembah Allah. Ai nga laho angka bangso i manimbil manomba gana-ganaan Baal. Ada banyak sekali dewa-dewa Baal yang membawa umatnya tersesat. Jadi disuruh Debata ma si Elia. Elia berperang. Dia bahkan berhasil menang melawan dan membunuh 800 nabi Baal. Diceritahon di bindu 18 di turpukta on. 18 panurirang ni Baal diseati ibana. Itu perintah Allah. Karena nabi-nabi Baal ini telah menyesatkan. Nga diboan panurirang ni Baal on manang nabi-nabi ni Baal on bangso i gabe lilu. Ndang be marsomba tu Debata, alai gabe marsomba tu Baal. Dung i muruk ma Debata, diparentahon ma ingkon pamateon ni si Elia sude. Nah, ketika itu, angka nabi-nabi Baal on, mereka didukung oleh Isebel. Denggan hamu dope cerita ni si Ahab dohot Isebel. Raja Ahab memiliki seorang istri yang bernama Isebel yang sangat kejam. Isebel ini bahkan menguasai suaminya. Nang pe si Ahab do raja, alai gabe si Isebel on do sabotulna yang bertindak banyak. Nah, ketika itu nabi-nabi ini didukung oleh Isebel ini. Alai dipamate si Elia do angka panurirangna, panurirang Baal i, 800 halak. Tapi setelah itu, Elia merasa lelah sekali, loja pangkilalaanna. Dia merasa bahwa ternyata walaupun ia sudah berjuang keras manguluhon bangso Israel on asa marsomba tu Debata, alai sai tong dope bangso Israel on martangkang. Mereka masih tetap menyembah dewa Baal. Ndang olo nasida marsomba tu Debata, nga lilu nasida. Meskipun awalnya mereka adalah orang-orang yang sangat patuh kepada Tuhan. Alani do sampe songon i songon i roha ni Debata, diparentahon Debata si Elia pamatehon sude angka panurirang Baal. Alai dung loja ibana, dia merasa bahwa sepertinya saya tidak berhasil. Nga hupamate be 800 dewa Baal. Alai angka bangso on masih tetap menyembah kepada Baal. Ndang olo diuluhon laho marsomba tu Debata. Dia burn out inna, burn out molo inna. Dia tertidur saking lelahnya. Alani lojana. Dung i dibaritahon di turpuk, bindu 18 i, ro ma surusuruan ni Debata. Malaikat Tuhan datang dan memberi dia makan roti. Dan dengan kekuatan roti itu, ia bisa mampu berjalan selama 40 hari, 40 malam untuk bertemu dengan Tuhan di Dolok Sinai, manang di Dolok Horeb. Luar biasa roti na nilehon ni Debata marhite suruanna. Boi mampu 40 ari, 40 malam ndang mangan ibana. Margogohon roti na nilehon ni surusuruan. Marhua ibana tu Dolok Horeb, dia ingin mengadu kepada Tuhan dan mengatakan, "Aku tidak mau lagi. Ndang olo be au Tuhan. Tumagon ma pamate au. Ndang tolap au be. Ai nga hubunu sude angka nabi-nabi palsu, alai anggo bangsom on ndang olo huarahon marsomba tu Ho." Dan sebenarnya Elia ini juga merasakan rasa takut, mabiar ibana karena diancam si Isebel, ingkon pamateonna ibana. Isebel telah memerintahkan seluruh orang-orang pesuruhnya untuk menangkap Elia. Sehingga Elia merasa ketakutan. Daripada pamate halak i au, tumagon ma pamate ma au Tuhan. Buat ma hosangkon. Aku sudah tidak mampu lagi. Ndang sanggup be au. Ai bangsom on, ruasm on, jemaatmu ini, mereka sangat tegar tengkuk, marjogal. Ndang itangihon be jamita. Ndang olo be huarahon ninna. Hape sasada au do mangulahon. I ma alualuna di Dolok Horeb i. Dung i ro ma Debata, dipaboa ma tu ibana, ndang sasada ho, disi do ahu. Nah, untuk menunjukkan bahwa Tuhan menyertai dia, i ma nangkin na hujaha i, didokkon ma, laho ma ho, miahi ma si Hasael bahen raja gumomgom Ram. Miahi dohot si Jehu, anak ni si Nimsi, bahen raja gumomgom Israel. Miahi dohot si Elisa. Manang ise na malua, siapa-siapa pun bangsa Israel yang sudah menyembah Baal itu lepas, malua sian podang ni si Hasael, ingkon mate bunuon ni si Jehu ma i. Jala manang ise na malua sian podang ni si Jehu, ingkon mate bunuon ni si Elisa ma i. Luar biasa ketika Tuhan murka. Ketika Tuhan marah, tidak ada yang bisa menghalangi rencana dan kehendak-Nya. Molo sapala rimas Debata, ingkon siap sude sampe berlapis tiga disuruh Tuhan. I do nangkin na tajaha di turpukta i. Parjolo si Hasael, ingkon pamatehon sude semua orang yang sudah tidak patuh lagi kepada Tuhan, yang tidak bisa lagi diarahkan oleh Elia, harus dibunuh oleh si Hasael. Molo adong na lipe yang luput dari Hasael, harus dimatikan, dibunuh, dimusnahkan oleh Jehu. Bahkan kalau masih ada juga yang luput, malua sian podang ni si Jehu, ingkon mate bunuon ni si Elisa. Begitu Tuhan murkanya kepada orang-orang yang tidak mau mendengarkan firman-Nya. Na so olo diarahon naposona si Elia. Na di hamu angka amang inang, didok muse, angkup ni tinggal dope hubaen di Israel 7.000 halak. 7.000 halak na so marsomba tu Baal. Itu ditebarkan oleh Tuhan di seluruh daerah-daerah inganan ni bangso ni Debata di utara dan selatan. Jadi na 7.000 on ma gabe dongan ni si Elia yang kemudian akan menjadi rekan sekerja ni si Elisa. Dan 7.000 orang ini disebut adalah sisa-sisa dari umat itu yang masih setia kepada Tuhan, yang akan diselamatkan oleh Tuhan, yang tidak ikut dibunuh oleh pedang dari si Hasael, si Jehu, dohot si Elisa. Mungkin mereka mengalami penderitaan. Yang 7.000 orang ini adalah orang-orang yang setia, meskipun mengalami penganiayaan sian si Isebel dohot sian angka paranganna. Tapi mereka adalah orang-orang yang setia yang akan tetap dipakai oleh Tuhan, ditolong oleh Tuhan. Sehingga Elia tahu bahwa dia tidak sendiri, ndang sahalak. Di hamu angka amang inang, molo tajaha turpuk on nangkiningan, itu luar biasa sekali. Kalau Tuhan sudah berkehendak, tidak ada yang bisa melawan, merintangi. Molo sapala rimas hape Debata, ndang holan sahali hape diuhum. Molo malua sian si Hasael, ingkon pamateon ni si Jehu ibana. Molo malua sian si Jehu, ingkon pamateon ni si Elisa ibana. Sampai sebegitunya Tuhan murkanya terhadap orang-orang yang sudah tidak mau lagi setia kepada Tuhan. Hupikir sipatondit do i, antusi hamu do sipatondit tu rohanta. Peringatan itu bagi kita. Awas. Jangan sampai Tuhan mengatakan kalau dia luput dari si A, dia akan binasa oleh si B. Ai molo ngeri mas hape ibana. Itu luar biasa ngerinya. Dan lalu yang 7.000 orang ini, itulah mereka yang selalu taat kepada Tuhan. I ma ruas ni HKBP Depok 1, contohna. Angka hamu ma i amang 7000 halak i, hita ma i. Dan Tuhan akan tetap memelihara, menjagain kita ke mana pun kita, meskipun kita pasti menghadapi banyak hadangan, tantangan. Godang do angka persoalan, alai molo setia tu Debata, Tuhan mengatakan bahwa 7000 sisa ini, sisa dari seluruh umat Allah ini, hanya mereka yang taat dan hanya mereka kelak yang akan masuk ke dalam kerajaan Allah. Dohot angka pomparanna ma tong tontu. Jadi, ndang sude hape bangso ni Debata diloas Debata marhasonangan di tano na nilehon ni Debata. Alai holan angka na unduk tu Debata. Terkadang kita merasa bahwa Tuhan meninggalkan kita. Padahal sebenarnya Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Kalau kita tetap setia, maka Tuhan akan menunjukkan patuduhononna do pangaramotionna, songon na pinatuduhonna tu si Elia on. Ndang sasada ho Elia, inna. Alai satangkas dibereng ho, miahi ma si aha, si Hasael, miahi si Jehu, dohot si Elisa, dung i 7000 halak nai lehononku gabe donganmu. Itu kata Tuhan. Bahwa kita tidak pernah sendiri. Orang-orang kepunyaan Tuhan tidak diizinkan Tuhan berjalan sendiri. Karena Tuhan tahu kita menghadapi banyak persoalan. Tuhan tahu kita menghadapi banyak rintangan. Diboto Debata do, godang do na naeng mangarongom. Atau bahkan mungkin yang ingin menyakiti kita. Tetapi Tuhan menjagain kita dengan para malaikat-Nya, hamu angka amang inang. Diramoti Debata do hita, ndang hea sasada hita berjuang di ngolunta. Baik secara pribadi hita maupun secara kelompok, Tuhan tetap bersama-sama dengan kita. Ndang hea dipasombu Debata. Dung i disuru Debata ma muse si Elia mamiahi si Elisa. Manggantihon ibana. Singkatmu ninna. Penggantimu, urapilah si Elisa. Si Elisa ini adalah anak orang kaya. Na mora ibana. Dibaritahon nangkin maninggala do ibana, 12 pasang horbo sahali maninggala. Itu luar biasa itu, bolak ni tanona i hulala. Dan ketika Elia memanggilnya, dung i ditahopi si Elia ma pangke jubana ninna, artinya diulosi pangke jubana, diberikan rohnya, sahalana, gabe marhaladoi ma si Elisa. Dia menjadi hamba Elia untuk beberapa saat sebelum Elia naik ke surga. Elisa tetap setia menjadi hamba. Dan Elisa berperan sama seperti Elia. Ai nunga disurirangkon Debata di ayat 15 sahat tu ayat 17 nangkiningan i, bahwa Tuhan memakai mereka untuk membinasakan orang-orang yang tidak taat lagi kepada firman-Nya. Tu angka na jugul, tu angka na tangkang roha, na so olo be ro marsaor dohot Debata di bagas jorona, di partangiangan, manang marsaor dohot Debata di bagasna. Na so olo be tangi manangihon hata ni Debata. Maka Tuhan merasa itu lebih bagus dimusnahkan, ninna di turpukta i angka amang inang. Hupikir ndang hea be tabereng memang di zaman on songon i. Di zaman setelah Yesus Kristus, memang kita tidak pernah melihat bahwa Tuhan memusnahkan sekelompok orang. Ai tingki parasian on ninna. Di tingki parasian on, sai dilehon Debata kesempatan tu angka na tangkang roha i, tu angka sijogal rungkung i. Tuhan selalu memberi kesempatan waktu untuk bertobat. Ndang pintor dipamate. Songon panurirang Baal na binunu ni si Elia. Kita selalu diberi Tuhan kesempatan, tetapi ingatlah bahwa kesempatan itu selalu terbatas. Terbatas do ngolunta. Ai ndang taboto manang sadihari hita. Hape molo so sanga do hita paubahon roha, kita tidak sempat bertobat dan tidak sempat menyesal kepada Tuhan, kita sudah habis kesempatan, maka lebih dari pembinasaan yang dilakukan Elia, kita akan menerima pembinasaan di hari penghakiman kelak. Di na ro Jesus paduahalihon i. Ho mansik dope i sian na binahen ni si Elia. Jadi tingki parasian do nuaeng. Nga dibaritahon Jesus i, mulai marjamita Jesus. Sekitar tahun 20 tu 30. Dan Johannes juga sudah menyampaikannya. Paubah hamu ma rohamuna, hamu angka anak ni ulok, ninna, dan lain sebagainya. Sudah diserukan supaya kita berubah. Karena ini sudah akhir zaman. On ma tingki parasian, ninna Jesus. Anggo angka na burju roha i, gabe dipaubah do rohana. Ndang olo be patangkang rohana. Alani i do, gabe taruli ibana nang di haporseaon, di parsaoran na denggan, di bagas joro ni Debata. Tetapi orang yang na pajugalhon rohana, hurasa, la Jesus pe marjamita tusi ndang mampan be, ndang ro be tu gareja i. Apalagi molo ndang disosoi inanta i amanta i. Disosoi hamu do angka inang amanta i, asa ro marminggu. Jangan-jangan ndang olo be hamu manosoi. Ya udahlah, dia udah biasa nggak gereja, nggak usah lagi diajak. Langsung diajak hamu be. Manang na hamu angka amang, disuruh hamu do angka gellengta i. Ya udahlah, udah biasa dia keluyuran kalau malam minggu, biarin aja lah. Capek aku, ninna hita do. Gabe ndang muba ibana, sehingga waktu tingki parasian on ndang dipake be. Gabe lalap ma amanta i di jabu. Hape di jabu pe ibana mambahas-bahas angka na marminggu do tong. Anggo i pantang so hebat do, pantang so marminggu do torus i, ale na jo. Burju do sian i, ninna muse. Dibahas angka program ni gereja, ai na oto do tong i angka hamu. Boasa i olo di hamu na paulahon patupa program songon i, ninna. Hape so hea marminggu ibana. Alai hatana nunga godang taringot tu angka ulaon di tonga-tonga ni huria. Dan lalu dia menilai setiap orang yang datang atau pulang dari gereja. Berengon do songon i, sabotulna na jungkat angka i na do tu angka. Tapi dia sendiri sudah nga jogal, nga jogal rungkungna, ninna molo istilah ni Padan na Robi. Mereka sudah tegar tengkuk. Nga disosoi inanta i do nian parjolo amanta i. Marminggu ho, Pa. Asa itanda ho panditanta, pandita na baru, Pandita Sitorus. Ella billah, ninna. Pandita Sitorus, kepala Sitorus, ninna. Daong, antar asing do, antar birong halakna, antar songon on, songon on, songon on, ninna be. Asa penasaran. Antar tu ginjang do lubang igung ni on, ninna hamu pe ndang olo be. Iya. Dan akhirnya gabe menyerah hamu. Hape sabotulna ingkon torus do das-dasanmuna. Ai na seringan jumpang niba di luar, marsitandaan, marsitandaan. Ternyata, ba ndang itanda iba, iba pe ndang tinanda ibana, ternyata ruas ni huria HKBP Depok. Hape au memang antar hurang do ia sipata etika. Olo do, berarti ndang hea marminggu amang kan? Tor ningku do memang. Ai ndang huboto halus mandokkon. Molo ndang itanda ibana be au, hape au nga piga taon ate. Masa ndang hea marminggu selama i songon i ba? Jadi biasa olo do tong songon i, manang na aha, di pesta olo do jumpang. Ai hami di Depok do, di dia hamu roha, marhuria di dia hamu amang? HKBP Depok. Berarti ndang hea marminggu hamu kan? Masa ndang itanda hamu au? Hurasa i bagasan rohana ialo do ra tong. Ho pe so itopot ho iba. Masa ndang itanda ho iba. Ninna do ra. Na naeng hudok angka amang inang, ini on ma tingki parasian, molo sapala songgop rimas ni Debata, tidak ada orang yang bisa luput dari kemarahannya. Kita diberi kesempatan sudah 2025 tahun ini, taon tingki parasian on. Nian ndang taboto tingkina manang sadiharina. Tetapi molo nga didok inilah akhir zaman atau zaman akhir, itu artinya kapan pun di dalam, aha do goarna, zaman on ro ibana, kita harus sudah siap. Nga ingkon rade hita. Unang be lalap hita holan pasari-sari na di portibi on. Dohot ma na di surgo i. Ndang hora i hamu na mansari na di portibi on. Asa adong leanonmuna hamauliateonmuna tu pandita, parluluanmuna do tong da. Ate kan? Alai unang lupa ingkon gumodang do tingkimuna dohot pingkiranmuna mangalului angka na di banua ginjang. Pasahat hamu angka tumpakmuna tu angka ulaon-ulaon di huria, i do mangalului na di ginjang. Mabayar hamuna angka persembahan bulananmuna. Manang na dipanengel-nengel hamu do rupani, didok kritis do nuaeng keuangan, ninna, alusi, partaon i do tanggung jawab tusi, manang ninna hamu do, ndang olo hamu anggaran. Nga ditingtingkon maos dope bangunan tong. Ah, biarin aja. Siapa suruh membangun, ninna. Tapanengel-nengel. Hape nga dilehon Debata tu hita sipangkeonta laho manumpahi i angka amang inang. Tingki parasian do nuaeng, ndang adong siboanonta haduan manang aha sian tano on. Tetapi mari kita mencari yang di surga dengan melakukan yang baik dan yang benar di dunia ini. I do dalanta mangalului na di banua ginjang i. Dung i marsaor hita tong denggan tu angka donganta. Unang olo hita mamula-mula. Unang olo hita paburuk-burukhon donganta, ala so lomo rohanta tapaburuk-buruk. Ah, unang ma hita baen sintua, ai ada angka sea i ninna, hape ala so godang rohana secara pribadi. Janganlah itu, itu nggak bagus itu ninna. Hape angka na asing manodo i do. Manang si anu ma ninna, hape nga lewat umur. Ndang boi be tong, alai paksaon, ndang, ingkon i do ninna. Mana boleh seperti itu. Itu bukan mencari kerajaan Allah. Taulahon na sintong i, na denggan i, tahaburjuhon na marsaor dohot Debata. Sebab Tuhan mengatakan yang 7.000 itu, 7.000 itu hanya sekadar jumlah. Tetapi yang mau Tuhan katakan, mereka itu yang tetap setia kepada Tuhan, yang tidak menyembah kepada dewa Baal atau tidak mencium patung-patung dewa-dewa untuk menundukkan hatinya kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang akan dipelihara, dipertahankan, dan bahkan dituntun oleh Tuhan, ditolong dalam kehidupannya, meskipun menghadapi berbagai kesulitan. Hita ma nian i, sai hita ma i di antara ni na 7.000 i, manang pomparan ni na 7.000 i. Unang marisuang angka naung taperjuangkon di tano on, angka amang inang. Marilah kita merubah hati kita. Kalau Tuhan sudah berfirman, maka unang tapanengel-nengel, taulahon ma. Nanget-nanget, molo apala ndang boi pintor tompu taulahon, otik-otik taulahon, nanget-nanget taulahon. Mari kita melakukannya dengan baik. Supaya kita menjadi bagian dari orang-orang yang dikatakan Tuhan sebagai orang yang setia, sebagai orang yang akan masuk ke dalam perkumpulan berjubah putih na taida di pangungkapon i, na nidok ni si Johannes i. Hita nang angka pomparanta saluhutna. Taingot ma bahwa hanya karena kemurahan Tuhan yang mempertahankan kita, kita mendapatkan apa yang telah Tuhan janjikan kepada kita. Sai unduk ma hita jala olo dipature Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan. Dipatubegehon Ho do tu hami tongtong hataM manogunogu hami. Nang pe sipata jugal rohanami, sai sipata manimbil hami sian dalanMu, sipata so huingot hami na nidokMu tu hami, sipata gumogo egonami, manang hagiot ni dagingnami. Alai sai dilehon Ho dope di hami kesempatan, tingki parasian. Alani i urupi ma hami songon angka anakhonmu na sai berjuang di haporseaonnami. Sai Ho ale Tuhan mangurupi hami mangulahon hatam. Tondimi ale Tuhan na mangurasi hami, asa gabe sioloi Ho hami Tuhan di angka nasa dalannami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Godang do angka pasupasum, angka asi ni roham na nilehonmu tu hami. Ajari ma hami marnida i, tanda ni panarihononmu, tanda ni asi ni roham, tanda ni pangkophopmu di ngolunami. Paingot hami mandok mauliate tu Ho marhite sian angka na nilehonmi. Manumpahi angka ulaon na sintong, angka ulaon na denggan, angka di ulaon lumobi di tongatonga ni huriam, di ulaon pembangunan, di ulaon kategorial, manang di ulaon dia pe na tinotophon ni huriam. Sai pasupasu hami asa parsidohot hami disi Tuhan, asa taruli gogo hami laho patupahon i. Mauliate ma di Ho Tuhan. Sahat di Ho ma hami ro di nasa na adong di hami. Lumobi angka keluarganami, angka ianakhonnami, angka pomparannami saluhutna. Nunga dihophop Ho i Tuhan mansai arga marhite Kristus. Antong sai togu ma hami saluhutna. Pasupasu hami di angka ngolu siganup ari nang di angka ulaonnami. Sai sarihon huriam marhite pasupasum tu angka ruasmi. Asa boi singkop sipangkeon ni huriam ale Tuhan, laho pasangaphon Ho marhite pasupasum naung nilehonmu tu angka ruasmu. Alani pasupasu ruasmu di ngolu siganup ari nasida. Patambatamba angka las ni roha ale Tuhan, di angka na mansari, di angka na manjalahi angka na ringkot di ngolu siganup ari. Songon i angka ianakhonnami na berjuang di angka parsikolaanna, di angka parkarejoanna. Tuhan, anakhonmu do i. Urupi ma nasida Tuhan, asa berhasil di angka perjuanganna, jala boi nasida mengabdi tu Ho nang tu masyarakat. Angka ianakhonnami naung tingkina marhasohotan, alai ndang dapot rongkap dope nasida. Sai Ho ale Tuhan patongonhon. Ho ale Tuhan pajumpangkon nasida angka na marrongkap. Ai nunga diaturhon Ho Tuhan, sasapasang be angka na tinompami di tano on. Papos ma rohanami lehononmu i di angka na paimahon i Tuhan. Basabasahon angka dakdanak, gabe sorang dakdanak di angka keluarga naung paimahon hasosorang i dakdanak. Asa martambatamba ale Tuhan angka na mamuji Ho di bagas joroM di ari na naeng ro. Mauliate ma di Ho Tuhan. Di masamasa nuaeng on na naeng mangalului angka parhalado, angka na burju roha, angka na memenuhi syarat ni aturan ni huriami. Sai patuduhon angka na burju. Jala Ho ale Tuhan marhite TondiMi na manogu tondi nasida. Unang marroha diri jala unang dipangasahon gogona, unang dipangasahon botohonna sinadonganna. Alai haunduhon tu Ho ma ale Tuhan na dipangasahon huriam. Mauliate ma di Ho. Tuhan Debata Amanami, sahat di Ho ma sude pardalanan ni huriam, pasupasu angka parhaladom na mamelehon dirina na manghobasi di Ho di huriam. Patambatamba gogo nang hahipason dohot di angka ruasmu naung matua, naung saur matua, naung lansia. Asa gabe martamba Tuhan angka na mangalehon poda tu angka na umposo. Sahat di Ho ma hami saluhutna. Pasupasu nang angka panitia pembangunan na mangkalojahon laho paturehon bagas jorom di ari na naeng ro. Huboto hami sude do Tuhan singkop di Ho. Aturhon ma i tu hami asa huulahon hami hombar tu lomo ni roham. Sesa nang angka dosanami Tuhan, ro di angka pangalaosionami. Godang do angka hahurangannami. Godang angka hasalaannami. Sai jumolo sesa i ale Tuhan, patau hami manjalo angka na pinangidonami di tangiangnami sian Ho. Manjalo angka na hinirim ni rohanami. Manjalo angka naung pinarademi di hami. Mauliate ma di Ho, marsangap ma Ho Tuhan di ngolunami. Sai jalo hami na martangiang di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huria ni Tuhanta, tapasahat ma peleanta 2A, 2B, huhut marende hita 724. Tuhan, bahen ma ngolungkon, parbadiai ma di Ho, pangke manang tingkingkon, mamuji-muji acara na pasahathon ulos hatuaon tu angka ruas ni huria naung marumur 70 taon. Ro ma tu jolo nasida. Angka na naeng manjalo ulos hatuaon. Jahahononku do. Na parjolo Amang Potas Luhut P. Panggabean sian Wek 12. Paduahon Nyonya Naibaho R. boru Munte sian Wek 9. Mati piharo. Na patoluhon, Doktorandus Ramli Sirait, sian Wek 7. Opathon, Rosianna L. boru Lumban Tobing, Wek 3. Mangihut Sabar Muson A. Sigalingging, Wek 12. Tiar boru Pardosi, Wek 11. Tahi Mangatur Silalahi, Wek 12. Marudu Siringoringo, Wek 10. Albiner Fritson Sitorus, Wek 9. Rumiris boru Sinaga, Wek 6. Nyonya Sitompul Mangarinsan boru Hutagalung. Inang, ya? Sari mangulus, ya? Sari mangulus. Di hamu angka amanami, inanami, ruas ni hurianta. Jadi, dipasahat huria ulos hatuaon, holan songon tanda apresiasi do. Artina, taulosi angka amanta inanta naung marumur 70 taon, bukan dalam arti bahwa kita mengkultuskan bahwa ulos ini memiliki kekuatan magic. Daong. Alai songon adat ni halak Batak yang selalu memakai ulos, laos dipake huria ma i patuduhon las ni roha dohot dalan manangiangkon angka amanta dohot inanta naung marumur 70 taon. Manangiangkon asa sai lam tamba sehat, hipas-hipas. Lam tamba angka las ni roha di ngolumuna, bahkan di angka pomparanmuna. Jala lam boi hamuna marmemehon angka na uli na denggan tu angka sundut na umposo. Alani i dipasahat huria ma ulos on tu hamuna, laos i ma mangulosi pamatangmuna, Debata mangulosi tondimuna. Songon i ma pasahat hami. Sir mangulosi te amang. Sehat-sehat ya. Sehat-sehat ya. Sehat ya. Iya. Jongjong ma jo hamu, pardompakkon ruas ni huria. Mauliate ma. Hundul ma halak amang dohot inang. Hundul. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 190, ayat 1, holan ayat 1, laos jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho jala asi ma rohaNa mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohiNa tu ho, jala dipasaorhon ma dameNa tu tondim. Selamat hari Minggu ma di hita.